Þetta er Dóttir hér á Suðurland FM, lag sem heitir September. Við ætlum að fara í örstutt skilaboð og síðan ætlum við að halda áfram að fræðast heilsu og það er alltaf að setjast hjá mér Ragnheiður Katrín og Berglind og já, við ætlum að fræðast aðeins þeirra starf eftir þetta. Dagarnir 13. til 18. janúar verða tilinkaðir heilsunni því þá fyrir fram heilsuvika hér á Suðurland FM. Við ætlum í samstarfi við fjölsan allan af fyrirtækjum að kafa ofan í allt sem tengist heilsu, bæði líkamlegri og andlegri. Við tölum sérfræðinga, heilsupunktar og svo verða hlustendur á sjálfsögðu listir út með vinningum frá fyrirtækjum sem annt heilsusunnlendinga. Það því til mikils að vinna. Vertu rétt stilltur á Suðurland FM 963 eða suðurlandfm.is. Suðurland FM, heilsustöðin þín. 20-50% afsláttur af allri vöru, nærfatnaður, náttslópar, hlaupafatnaður og margt fleira á frábæru verði. Efnalög Suðurlands, Austurvegi 56. Kvikmyndafélagið kynnir með stolti. Selfoss Bíó, með allri nýjustu tækni. 3D, Dolby Digital 7.1, allt það besta á einum stað. Selfoss Bíó. Suðurland FM í Vestmannaeyjum FM 93,3 Takk fyrir það, við ætlum að halda áfram að við getum orðað að heilsast og það komna til mín hérna Ragnheiður Katrín og Berglind Sælar Ertu þarna? Já Já, nú heyri ég þér Fyrirgefðu þetta Ekki Þetta var aðalega auglaskapur í mér En Ragnheiður Katrín, velkomin og Berglind Takk Ragnheiður, þú ert Já, þú kannski kynnir bara hvað þú gerir. Heri, ég einkaþjálfari, pílatiskennari, jókakennari og höfuðbein og spjaldtryggs meðferðaraðari. Það kannski það sem að mér langar að fræðast hvað er höfuðbeina og spjaldtryggs meðferð? Höfuðbein og spjaldtryggs meðferð eru einni losin hvað maður kannski segja, himnakerfi líkamans og samgróninga í himnakerfi líkamans. Þetta eru einu frá Dr. Appletcher í Bandaríkjónum. Og þegar maður losar þessar himnur og þessar samgróninga sem myndast í líkamanum eru oft losun orku í líkamanum, sko, vassflæðið verður meiri og fólk finnur ýmis bara rosa góða tilfinningu. Ertu þá eitthvað að, já ég spyr svo sem ekki vita, ertu þá eitthvað að vinna með orkustöðvar og eitthvað svona eða? Jú, það blandast alveg inn í þetta, sko. Það við vinnum með orkustöðvar og orkubrautir líka. Og hérna alveg út í áruna í rauninni sko þetta byrjar fyrstu tvö stígin, grunnstígin í höfuðbein og spjaldtryggs meðferð eru líkamleg og bara anatómísk fræði bara byggist bara upp á líkamann svo þegar fyrir seinni stígin tvö þar somo emotional release heitir það og þá förum við meiri í þetta andlega, meiri yfir í tilfinningasviðið það sem gerist þegar losin verður í líkamannum og í rauninni hvernig það tengist orkubrautum og orkustöðum Hverjir fara í til dæmis þessa meðferð hjá þér? Ná, bara Allir? Allir, börn, eldri fólk, miðaldri fólk bara þeir sem að finna þeir þurfa þess að halda eða vilja prófa Berglind, þú ert nuttari og þú ætlar að spjalla við okkur Já, ég er heilsunuttari Dragðu mækina eða snærið þér svo við heyrum í þér Heilsunuttari? Heilsunuttari, já Hvernig þá, þú ert ekki þessi hefðbundni berð olíu og nuttar svona óða létt og eða hvað ég kann það líka en ég nutta frekar djúft líkur maður þá og er maður að veina eða sumir gera það já sumir já. En maður verður líkamleg mörg Ragnheiður Katrín, hvernig pílates þú ert í því líka ég er í því líka Ég alveg ástfangin af Pílatis. Það hérna, Pílatis hefur hjálpað mér sjálfur rosalega mikið með mín bakveikindi. Ég kynntist þeim fyrst 94, bara út í Kanada. Það var ég heimsókn erlendis og hafði ekki tíma til að fara í ræktin og kunni ekki nóg vel á þetta, þannig ég fór bara í Pílatis tíma, stott Pílatis og það stundaði ég bara heima sjálf í nokkur ár. Svo fór ég að lesa mig til Jósef Pílatis. Það er rosalega spennandi saga bak við þetta. Og þetta maður sem var með vöðvarýrnunarsjúkdóm sem vann og lendir í gyðingabúðunum og labbar bara teinréttur úr gyðingabúðunum og flyttur til Bandaríkjana og fer kenna
þessa leikfimi. Þetta er rosalega gott fyrir bakið og stoðkerfið og bara rosalega góðar æfingar yfir höfuð. En hvað ertu að gera, þú útskýrir hann eins pílatis, hvað ertu að gera með þessum æfingum? Þá erum við að styrkja djúpvöðvakerfi líkamanns. Þetta er jafnvægisæfingar og stöðuæfingar, rosa mikið. Það er öndun kemur aðeins inn í þetta líka með og hérna, þannig að við erum bara, ég nota boltana heil mikið, stóru boltana, mér finnst þeir opaslega skemmtilegir, það er góð nálgun og auðvelt að ná réttum stöðum með boltanum. Svo notum við líka teygjur og litlu boltana. Ég er reyndi að blanda, að því ég jókakennari líka, blanda oft jóka inn í tímana mína. Bara þetta passar vel saman. Berglind, þú varst í tíma hjá henni í morgun, eða ekki? Ha, jú. Í hvaða tíma? Ég fór í Tabata tíma hjá henni. Tabata? Hvernig Tabata, Berglind? Það bara meiri áttar. Og hvað ertu að gera? Það verið að púla bara í púla. Hún tekur mann alveg í gegn, sko. Já. Viltu útskýra hvað Tabata er? Tabata er í rauninni bara... Þetta er formjóla sem að maður að nafni Tabata í Japan fann upp. Og þetta er formjóla sem er notuð fyrir afreksíþróttamenn til að ná hámarks árangri bæði þol og styrk á sem styðsta tíma. Þannig að þetta er lótuþjálfun og við gerum æfingar í 20 sekundur og við hvílum í 10 sekundur og gerum þannig 5 endurtekningar og svo aftur hvílum í smá tíma og svo gerum við 4. 5 æfingar fyrst fyrir geðu og svo hvílum við í smá tíma og tökum svo 4 æfingar. Í þess að 20 sekundur, er maður þá að púla? Með það hvað? Já. hvernig fannst þér þessi tími? Mér finnst það bara æðislegur, mér finnst gott að hafa hérna góðan þjálfara. Já, það skiptir öllu máli. Þannig að þú ert endur nærðu og allar aftur eða? Já, ef ég kemst að fætur á morgun. Nókvælega. Hvernig er heilbrigður lífstíll, Ragnhildur? Heilbrigður lífstíll, eða ekki bara heildar jafnvægi. Ég held að. Já, vera sanngjarn við sjálfan sig og að leyfa sér að líða vel. Alltaf svefn og gott mataræði er grunninn í heilbrigðan lífstíll og bara að vera svolítið sanngjarn við sjálfan sig. Það er rosalega margir sem fara strax í niðurbrot og taka þetta rosalega nærri sér en allir bara byrja á sínum stað þar sem þeir eru staddir og bara hafa gaman að þessu. Bara að njóta lífsins. Ég held að það sé mest að fólk sem kemur til þín að setja sér markmið? Að sjálfsögðu. Við hvet alla, þá hvað sem kemur til mín eða ekki. Já. Endur að hafa markmið í lífinu og bara gera það sitt besta. Ef það gengur ekki, prófa aftur og byrja á ný. Hvað ertu búin að vera að vinna við þetta lengi? Ég er búin að vera að vinna við þetta núna í 4 ár markvist. Fyrir að vinna við þetta sjálf bara út frá slysið sem ég lendi. Og fórst þá í svona tíma og eða hvað? Ég fór bara, var búin að vera sjúkraþjálfun og svo var bara æfði og fór svo að læra þetta. Næsta skrefi, það er gott að hafa markmið. Já, algjörlega. Berglind, þú ert búin að vera nuttar í nokkur árið ekki? Jú. 5, 10? Nei, styttra. Styttra, ok. Þetta var bara gamalt draumur og ég lét verða því. Nákvæmlega, kannski eitt af þýri markmiðum? Já, ég þurfti að hafa markmið. Ég ákvað að gera þetta fyrir 50. Já, nákvæmlega. Það er aldrei og seint að láta drauma rætast. Nei. Það er bara þannig. Fyrir þá sem hafa ákvað á þínum tímum, það er hægt að setja sér í samband við hvað, Lifandi hús eða? Við Lifandi hús eða bara við mig sjálfa. Bæði á Facebook og ég held að síðan minn sé á Lifandi hús síðinu eða minn skoðst e-mail adressa mín. Nákvæmlega. Eitthvað svona meira sem þú vilt koma framfæri? Ég veit ekki. Láttu allt flakka, allt saman. Svo þú labbar út, ég hefði átt að nefna þetta. Já. Það kemur á eftir. Já, kemur á eftir. Hafið bara rosalega gott árið 2014. Já, komlega. Sammála því, Berglind? Já, 100%. Er ekki gott að búa Hveragerði? Jú, það er heitast í bæri. Já, ekki? Já. Nákvæmlega. Herðu, og hvað, þú ert að taka fólki í tíma í nutt? Já. Ég er átna stofu í Hveragerði. Ok. Á næstu dögum. Frábært, við þarna, þú lætur mig þá vita þegar að því kemur. Já, takk fyrir það. Endilega. Ragnhildur og Berglind, takk kjærlega fyrir spjallið og gangi ykkur vel. Takk fyrir okkur. Takk.